Iyi ni Mutsi Champion TV musanzwe muyimenyereye. Mutsi Champion TV ni TV isanzwe kona vya hafi n'ikigo Disara. Ikigo Disara ni ikigo gisanzwe kiri mu ntara y'Ibitoke muri komine ya Buganda muri Gasen Centre. Uyu munsi turamuza tuza mu kino kigo Disara tubona ko hariho umurimo uri kurakoreka. Imbere yacu kuri kamera murabona ko hariho abaserukira ikigo Disara n'abaserukira abavyeyi ndetse bo mu barasanzwe barereye abana mu kigo Disara. Turabona n'abandi bashitsi tutabashije kumenya ariko neza ko yuko baza kutwidonora kugira ngo tubamenye. Imbere ko twinjira mu kiganiro nyezina reka tubanze dusabe kwanza umwe mu basanzwe bari mu kino kigo Disara kugira ngo atwidondore atubwire icyo asanzwe ajeje mu kino kigo Disara, atubwire n'abano bashitsi basanzwe babakiye mu kino kigo Disara ico intumbero yabo basanzwe bafise mu kino kigo Disara muno munsi. Mwaramutse neza? Mwaramutse cyane. Mu twidonda mukatubwira n'umurimo wayo mu kino kigo Disara. Murakoze cyane kwizina ni niyo nyungu wiruso. Nije nsanzwe nserukira abavyeyi turerereye muri iki kigo cya Disara. Uno munsi turabona ko yuko babana bose musanzwe murereye mu kino kigo Disara bari ngaha hoba hariho intumbero nyaba kugira ngo abana bashe goroka mu kino kigo Disara. Murakoze cyane abavyeyi n'abana uyu munsi turi ngaha bivanye nuko umurongozi w'iki kigo yaraduteye akamo kwirigerekerezo ko tuzoba turi ngaha kugira ngo twakira abashitsi biteka nkuko mubabona kugira ngo bite kuri aba bana babaha imfashanyo nkuko mwayibonye. Hanyuma rero uyu munsi akaba ari cyo gituma ubona dukoraniye ngaha. Iyi mfashanyo mwakire no munsi yoba igizwe n'iki? Iyo mfashanyo twakiriye uyu munsi nkuko mubibona ku bana bamwe babifise ni imyambaro myiza n'amasabune yo kumesura izo mpuzu, eka byari bimeze neza cyane. Mwabyakiriye gute kubona abantu babashe kubiyumvira kugira ngo bashe kubazanira imfashanyo? Ibi bintu twabyakiriye neza cyane, mu by'ukuri twabanza kuvuga ati Imana ihezagira aba bashitsi cyane kuko nabakozi b'Imana barabye bakabona abana bagendana ubumuga ababuvukanye canke ababuronse bakuze, babona ko byo bari byiza ko bobashika ko bakabaremesha na cyane cyane muri iki gihe imvura igiye kugwa. Murabona hari bamwe badashobora kugenda bikwega hasi, niyo mvo babahaye amasabune kugira ngo abavyeyi babo baze barabamesurira imyenda. Tutarakira abo bashitsi mbege wayo ryambe mwakiriye abashitsi bazanye imfashanyo mu kino kigo Disara. Oya, iki kigo kiramenyerewe cyane, ntabwo ari ryo rya mbere. Duheruka kwakira n'abandi bashitsi bigeze kuza baratanga amasabune, baratanga amasukari n'ubuyi kugira ngo aba bana bashobore kubandanya banywa, eka n'ibindi byinshi duhora tubakira cyane. Tugusabe duhera ka microphone umwe mu abo bashitsi babashe kugenda kino kigo Disara. Turabaramukije n'impore. Amahoro neza. Umeze neza? Turashima Imana. Muguwe neza? Turashima Imana kubona yadushikanye ngaha muri kino kigo. Tubasabe mutwidondore, mutubwire akazina kanyu, mutubwire n'imirimo musanzwe mufise n'intumbero yabashe kubazana kuno munsi mu kino kigo Disara. Ego murakoze. Jewe nitwa Cishahayo Emmanuel. Nkaba ndu umwe mu bakozi b'Imana bo mu rushengero Nouvelle Jerusalem International. Nkaba ndu umwe kandi mu bavuga butumwa bo muri iryo shengero. Kuno munsi tubona ko yuko mwasanzwe mufise intumbero yo kuzanga hano mu kino kigo Disara. Intumbero mwaje mufise mu kino kigo yari yi? Mu bisanzwe twaje gushitsa ivyo Bibiliya itubarira kugira tuze muri kino kigo. Muri Bibiliya kuko twebwe tugengwa na Bibiliya, murazi yuko amashengero yose agengwa na Bibiliya, kandi murazi yuko urushengero rutagira urukundo ubwo si urushengero, kuko urushengero niryo shimikiro y'ijambo ry'Imana. Ni ukuvuga rero twebwe ahanini ico twisunze ijambo riri muri Matayo 20, Matayo igice ca 25 kuva ku murongo wa 42 kugera ku murongo wa 46. Niho hatubarira ati nari nshonje ntiwangaburira, nagenda gusa ntiwanyambika. Kugira rero twebwe ntituze dutsindwe n'ubwo rubanza, niyo ntumbero twaje kwambika aba bantu mubona ngaha. Burya nabo barakeneye kwambikwa, kandi ijambo ry'Imana ho nyene riratubarira ati bajya mwabikoreye ni jewe mwabikoreye. Tukaca tugenda no muri rindi jambo riri mu migani igice ca 19 ku murongo wa 17 niho havuga bati uwugiriye ikigongwe, uwugiriye impuhwe umworo abagiriye ikigongwe Imana, kandi
Imana nizomwishura. Nukuvuga twebwe nk'urushengero turiko turondera ubugingo budashira. Ubugingo budashira burya hariho utuntu duto abantu bagenda barirengagiza. Burya gufasha umuntu ushobora kwibaza yuko ugoza akantu gato, muga imbere y'Imana birandikwa kandi ni ikintu gikomeye cyane gose. Kandi gufasha umuntu ntibirinda kuba ufise ibintu birenze. Imana ikeneye kajya nyene nawe ukeneye niko ikeneye. Nuko rero iyi mfashanyo yavuye mu bakristo, kandi so kuvuga yuko ari abakristo bafise uburyo buhambaye, nukubera gusa bazi ico kintu bakeneye kukigira kugira ngo ntibazi batsindwe n'urubanza cyo kuvuga ngo nagenda gusa ntiwanyambika. Ico kintu nico turiko turigora kugira ngo ntikize kidutsinde. Kandi noneho singaha gusa tusanzwe tubikora, tusanzwe tugendera no mu mahopito tugenda kuraba abagwaye, kuko uno munsi urashobora kuba ukomeye ejo nawe ukagwara. Byose bigira Imana. Kandi rero ico ukoze burya ucishurira aha. Wararavye umuntu nawe ntihazobura uwundi Imana irungeke ikakuraba. Muri make rero nivyo nico cadutumye tuza muri kino kigo, ko tuze yuko harimo abagendana ubumuga. Murazi yuko ngaha mu Burundi n'ubuzima busanzwe bugoye, hageze kugendana ubumuga ho murumva yuko bica bibi vyunyuka. Mwakino kigo Disara gisanzwe gitunze abana benshi basanzwe bagendana ubumuga. Hariho abasanzwe baba mu kino kigo Disara, hariho n'ababa hanze y'ikigo Disara, ko Disara isanzwe igenda ibakurikirana. Byo byaboroheye ko yuko bose mubasha kubashitsako iyo mfashanyo mwaje muzanye. Mu bisanzwe abaje ngaha twibaza ko bose baronse, nta numwe yabuze. Ariko koroha hoho ntivyoroha kuko murazi ubuzima bw'ubu. Mugabo burya utigoreye mugenzawe nawe ntawe uzokwigorera. Kandi burya n'Imana natwe twama turiko turayigora. Iyo turiko turayisaba tutugorera ibi, dukorera ibi, tuba turiko turayigora. Nico gituma natwe tutotinya kwigorera abandi. Ntivyoroshe, mugabo abaje ngaha nta numwe yabuze. Ego bose baronse. Iki kigo Disara gisanzwe gitunze abana bagendana ubumuga, na cyane cyane bava mu miryango twavuga ko yuko imiryango yoba ikenye. Uteye iki akamo abandi bantu bashoboye kubona kino gikorwa mubashe gukora kuno munsi kugira ngo nabo bibabera icigwa canke bona bo gukora iki? Murakoze cyane. Nkuko nabivuze, burya kugira ufashe umuntu suko uba urifise ibintu vy'umurengera. Twotera kamo abandi bantu ari ama eglise n'umuntu ubwiwe umuryango. Urashobora kuvuga uti uno munsi naronse uduharage, reka ngende dusangire na babandi twovuga duti ntaho bikora. Umuntu wese atewa kamo gufasha mugenzi we, kuko iyi si tudafashanije tugira ibibazo bikomeye. Kandi Imana ntituzoronka ico Imana twibukirako mu gihe nawe utibutse mugenzawe. Kuko burya Imana ikorera mu bantu, kuko ibiri mu bantu niko dutegetswe kuza turafasha abantu tubonye, kuko niho n'Imana nayo ivuga iti ujya muntu n'umuntu wanje, n'umuntu yubaha ijambo ryanje, nawe Imana ikazomuhezagira. Nayo itomuhezagira aba ari karandikisha, kuko ubuzima bwo kuri iyi si ni buto cyane. Ibikorwa dukora burya byandikwa mu ijuru, nivyo bizotuvugira natwe turi mu ngorane canke igihe tutazoba tukiri muri uwo mubiri. Akajambo kanyuma bobwira bariko barakurikirana ino televiziyo yacu canke nyimba haro mwagendanye bafise akajambo nawe ashobora gushikiriza, ashobora kumuduha mikrofone canke mwebwe nye mushikiriza akajambo kanyuma. Jewe nibaza ko navuze menshi, reka mpe bagenzanje twagendanye, na cane ubusanzwe aturongoye hanyuma agire nawe icashikirije. Mama turabaramukije. Ego murakoze, natwe turabaramukije. Mwo twidonda akazina kanyu mukatubwira n'igikorwa musanzwe murangura. Jewe izina ryanje nitwa Ndayize Virginie, nkabandi umupasitori mu Kirundi niko tukunda kwivugira, pastor rongo iryo torero Yerusalemu sha. Nirehe jambo shaka kuvuga kwa kino kigo mwaramutse muza gukora mwa kino kigo gisanzwe kireze abana bagendana ubumuga? Ijambo nshobora kuvuga hanini nuko nobanza nkashimira umuntu yiyumviye kugira iki kigo. Umuntu yiyumviye kugira iki kigo
cyo gukoranya abana batishoboye bagendana ubumuga akabashira hamwe, Imana ibanze imuhezagire kuko yiyumviye icyiyumviro cyiza cyane. Ikindi cyiyumviro kandi kinezerejwe n'ukuntu mwatwakiriye neza cyane, ivyo byonyine turabibashimiye. Ikindi mbanje no gushimira Imana yo yadushoboje tukaza kandi yatumye tuza ngaha. Ndashimye rero kwa kakage mutwazanye, uko mubibonye nuko nyene agasabune n'impuzu, hanyuma se Rwanda avuga ibindi vyinshi. Iyi ni ingabire y'urukundo. Saha gusa mu bitaro twarigeze kuja ni mabayi n'ahandi, n'ubu tuvuye aha tugomba tuzoje mu bitaro vyose tuze kubaraba amasabune n'impuzu. Namwebwe muri ngaha nobabwira ko twoza, namwebwe muri ngaha twoza dufashanya kugira tuze tugarukira aba bana. Kandi nkaba mvuye ngaha niyemeje ko n'Imana ivyumve ko tuzogaruka, kuko twabonye ko babana bitoroshe n'ibihe tugezemo. Imana idushoboze tuzogaruka tuje kubagira umunsi mukuru wa bonane. Ibisigaye Imana ibahezagira.